kengken ae tuang antosan Juma. Gusti Tiang. Gusti Tiang. Nak kengken Tiang. tadi punya belos kene nak kengken. Di Tiang wonten nak ngepung. Yang ada nak mari koso dia. Ada nak mari koso. Inge dia. Ini ning, di bos haji nak nuduh permerajan. Musin doren penganggone muslim sebang rago malumu. Mu pasang wene da aji mu. Inge Mu namu. Yuk. Kene mau melos nih. Hah? Dia nanti ada nak mari koso di kade. Bija? Itu kade. Nete mekaatnya uli semangan ne maro dekau. Inge Gusti. Inge di Tiang wonten nak ngubar mau nak mani-mani Gusti. Kayak gini. Di Tiang. Benar melaksanakan kok itu kapin pauku dan nyai. Men semangan awak ketuka deh. Nang tekarang nih waktu ada nak iwak yang kecari yang ngarik. Pokoknya kanti jak di dasang yang suryo melibatkan ya mulai nunyi dituka deh. Jangan padang nih cuma ke manusia ketuka deh. Nunya dituka deh. Sinilah dia nak kena. Wah, nih jelmon lu gelap ngalik gay nih. Cek sang nih. Dituka deh di jone. Niko. Bedlot di. Bedlot. Nggih. Rey. Ini ada lemot teko. Ayo. Oh, iki jerwane nggih. Gila kalian no Tiang. Oh, kentet. Mirip kadenji sing lah kadang jelmonene yo. Bangko cai. Nake, yen kening ne. Yang bonang Ji. Nak peniki kan Ji. Men, Jak dulu liane Ji. lu Sarang tiga Gusti, sarang tiga. Nang siap? Inge. Dan napi mataken. Boseng wau kedriki dijak ngaud klewang. Aman ngawak-ngawak dan bentar Tiang matun napi-napi. jelmo. Lu aja ke dulu ya nak. Banyar cinatat nak. Garang jelmonene jaya saktina. Bangko. Nak kengken sing bahanya ini. Ampunang Gusti. Ampunang ngamuk. Nang dakoning ya nak kengken nih. Pangsen ganti liu perang kena aja na yun. Yun na batot matur kena aja ni yin mari kosa yang sa jelemon to jadi dulu. Alon-alon. Yin matur na ngalen ni. Sane merokosot dia. Ida dua go putra bagus bego dia. Sane cat poput niki. Sane nulungan tiang dia. Ampun pirang Gusti. Di tiang runtang talar. Gusti ngamuk. Sayu wakti sane mari koso dua gong istri. Pengkalih di tiang. Wantai ida dua gong putra bagus bego. Yat mone puniki sane mapi tulung. Kentan iko Gusti. Nang dungan petangan nih banyi kengken nih. Mare mau petel nih tadi Gusti nang jelmo. desa ngamuk. Di tiang gejah. Tiang mapi tulang. Tulung. Adeng, raos ngulang-ulang makap tulang. Daging nawag lang diyan na pinsir. Ampurayang minabipun cahtaw ato ringan parilaksananipun. Tuyak yanipun. Ninten simpang kadi atur punikayana wawu ring tukade pilake di anak ketulung-tulung awan sagrehe di yang sarang ketiga nyajak nang dumade yukti sampun kegebek punika keparikose guys sangkaning pas wecan sang yang bang presiden dari yang mapi tulung tuankan rikale pacang wonten budal malih ajrih doaning sane marikoso dereng janten ngemasen kerja awal di yang sang ketiga ngiring meriki mungkin tuaning sampun rahajang rahuring kulian juga yang pacang langsung Mangkin duman jero mangkin. Itu nak we. Mangkin duman jero sampunan sapunika. Kan jajerone patut nang idih belih kapin. Iya ngidih belih kapin jerone api mau. Ya dia kok yang tua bas
mesekanan pianak tiange dulungin jerone. Jane tiang landas pedih kabeh jerone nang negara tiang. Kan Sanang pun kemarin. Men daya dados. Yang terakhir jerone uli dijo dados. Ai kulit. Nawang dijang gitu. Jam saking toh yakin nemen dijang mriki. Dijang habis saking bintang tamu. Ini Saja uli bintang danu. yakin. Yen saja uli bintang danu dia nak lah nyamo di bintang danu. Siro semua duwe ne driko. Walau ya lacuran subuh maluan dia mati kapin tiang. Sirop Sawang itu si ngurah hoko. kuning di tiang pisakan di tiangnya dani rumah di tiangnya jualan dani ini kekuatan dani di waktu sampun sedo alor terus di tiang harus sampun sedo Sami sampun kandan awarahum almarhum Men. dani wedan ng putra sawiji putra dani ini memperselengan dani di murah putra sane wedan iring di tiang biji putra dani Ini dong pianak nih beliau. Kon ini. Dong boy ya pianak tadi sing dawang. Intan dani gusti murah oko sane medue oko ni Ini yang tadi. Pun mewasai kaksa. Pengiring jening Inge. Sari. yang Panjinawang aku mawinan bener ngakuin ya pianak. ini Mapan Ki Gusti Ngurah Oko aden ya ne. banget Kawang ki mirip Ki Gusti Rai Kenyam. ah Bener mengampun somah tuh. mriki merapian Apa iya? Aduh. ih Adik cak Thomas gitu kan ane Jik dong susah. Nang mai Bro. Dok kayak Gusti Ayu merapian mriki iki dan Jumah punika Sangkan sing tawang yang merabian main. nggih. Kan biasanya nak dua sejolan yang juga sedo. Iki kadon mau buwi. Ye. Nggih. Yang apa merek sangat negang sari dari sudah mau beli nak kayak gitu. Yang maling bebek. Tuh, kari. Aduh, Weh, kayak kan tuh. boleh kemudo. Selingkuhan yang hitam. Berat nih sing kenopan tiang ingat. Iya, modus suwe kandan merabian kandan masih molak. Wah, mau nih anu ya. Man, komang udah pada. Anten lu burung. Dere kegugui pun. Iki. Tuh, segera. Kalih wonten nale kampunnya. Cek. Apa ngotang itu? Kalian nonton alet mana? Dia yang nonton anda atas Gusti Ayu di sana kan? Ini penyeruan. Dia anak Bajang lu. Hah? Bajang, Bajang sekan. yuk pacaran yuk. Ayo. Pacaran. Didiang. Pas marosan. Mau ajak ke merantan ya malu mau yang tuh. Oh, kentan. Ini Bang Yang didiang. Yang buku ada kamu buku. Sedih beli ya, dado sedih. Saya lah ya bahasa. Oh lah ya, yang kedua main. Yang kuan penyebut stasi di Kuaragan. Oh, ini. Mau ya ajak mau. Nggih. Yang kandan. Nah. Bisang-bisang ke ngawak-ngawak kan. Ning. Ben jadoro sang aji jak ngideh pleh yo aji kapin cening tutuk. Ini sampun lintang bengayang dan Sanang malah pun kepanjangan. Yan tuh nih. Aku mawinan aji kingang. Jauh biasa tepuk tehen jelemone nak ketu ajing lah kena. Tu kenyam cening itu, tu beliau tu ajen cening tu bakat ingat tang aji. Dia masih mau kesiap nih. Yang sikit lak kakang yang cunguh nih masih bimo. Ning. Nih cening diwate mai cara rasa dunia ya aji sing nu yang sing nu nak mula nyelap boleh main jo ketemu kapin aji. Sapeningal dane nak keringsir dados iri kering bintang danu geginan di tiang serahina raina gumanti wantah memancing sak-sak punika anggen gerak pengupo jiwa minat sampun sangkaning titar puniki di tiang je nembenin
ngelintang kantos mriki memancing karo ning. ini wastu kecunduk ada sawu sarang Adin jenenge ya iriris sayur iris. Sa jeneng tak ada ini. Nggih. Nang uyong jeneng lho. Ning. Yen prate lantas adonan nawang nuk jenenge kanthi main kemo rumasak Kang Haji sing lamah. Pas adosan memen jeneng nu hidup dini aji ngangon somah. Yen prate adonan ngep mirip ngelah memen jeneng tongos. Nah yen dah didik aji jekenal. Lan jadi ini bareng Jumat di Kundo Negara. Aku ya ada lantu pegaran bareng. Ken jeneng Niki ingin dia mungwing pekayunan dua ini kebawasan dua ini patut pisan wonten tepengan mangkin ijen demun ditanggalah bos. Mangne boleh mebilangan sarangipun para kanwene gangsal miwahipun apel doning sasakipun angen tiyang rahmut pangan mangkin. Ye, teng longe. Man. Ya. Danmel mata. Namun itu Kayu nak kelingsir, tiang sing benicana ngumbaro desa kemamai, pangjak nye kone dini, man paman kengken lantas hitungane. Suwe Riki. Yan maklo kengken. Mehpal. Mungkin. Buku tabung di tiang kudiang dia nih. Udahlah buku tabungan. Nenam. Nih, aku do misine besek-besek tuh. Ih, ampun mau tarik bis nyonya. Buku nih kalau panca den. Sap, man kengken. Nggih, yang ngiring. Nah, pangke itu marlo yo nya. Nak itu si Lurah. Buka pengerau saji nih. Nak bina sih buka perkenahan dia ngadi. Tapi tuh yang dini nak urah masih ngelahan. Saya urah lakar kamu mulai bin ke bintang danu. Aji sengelah. Biang masih ne patut ojo sing ada. Nah, sedang mau saja nyak kecunduk ini. Dan jadi ini bareng-bareng aja biang. Yes, kewanan sapu niki. Dua niki yang sarang makwe. Dados banget jadi nyungkan. Ya kemudian terus yang Perang lunas. Ning lah umah dini tuh. Iya, macam semua. Oh, telepon hari ini wak urusan tuh kengken. Ini koyo cara nak jenis. Nak disamak-samak. Ada yang ngerimet ini. Ji, Aku ji aku. yang bilu Ji. Wih, di mau kemana Gusti? Maksa secara datuk maringe. Aja si Timur Baya. Ya, apa? Cenang apel tuh. Yang. Nak cengiring alu dini, nani na beno kang ajang malu. Sekarang aja ini. Ih, boring ngoyong dicucak bengkong. Jeledu. Ada, oh. Paman cek setatong ulo-ulo tiang jejak. Aman kadang lo dia ke aku. Jangan ah. Ya. Murah. Ada sih yang mau belinya. Dados. Menawi ke beli ke bintang
Kuanten wenten yang parisolah para kandu ini pun kang saring yang apel kali wawu sampun yen punika anggen selring kayon mengadu ke ares kegaduh nipun mata sapunika. Ten salah nika pacang basa. Dap. Hei, iwo. Iwo no ci. Ken. Siap. Rauh Joko Dewo mangkin meriki kalau ngelebokin. Pan rumaso teken lengane mangkin sampun gede. Rumaso mangkin itu super uyon. Hah? Dan awak gitu. Yang main kadang wong beli jol-jol yang kebunut ingkang kalau ngaleh wong kebenang di jalanan teboyang. Botawang. Tan makin Ulian madok natone lakar. Bo madok senopati. yang gitu kena yang ipon yang wanti-wanti neng lawa tugal iwaria bara bet idewo nyen ngisi gumi ingat tengwan idewo yang mesian ngajak wo yang mesian Tanwentan awak tanwentan mana hati tiang. Duk tiang iwang rien ke sampun eling ngor awak. Sampun eling no. Niki ke Kordewo gumanti dan pacang mau pekayun ngelepokin si kian wo. Siang. Tanwentan Gusti sampun. Ponakang dicokor-cokor bakat jantusing. Man, kayun Kordewo nang udiang dumen rauh mriki. Cek matur becik-becik jan nikang becik-becik. Wow. Yang kang ide guna wo. Yang kang nganten. Ngarsa yang guna. Oh. Bakat sing ben wong taneng guna. Wolakar luas dani kemu kalah serang lu kemar. Kadung wo meragateng semayo teken kanten wone ditu. Yolas bang yang guna wo yang dot kena bajang begitu yang di tukade yang mesiat kadan wo begitu yojok para pakso yojok ada na melanin wo di cengah yang wo diolas wo bang yang guna wo diolas Ledang dagingin kayun. Lakar ngudiang Cokori Dewo ngeroh rabi ngangen guna. Tulis tangane kelarang gunan ragone magyang. Tan wentan utama wong kenika kadang kentan nang raosa. Yakti. Ne rungkau karyone ambil. Sing dadi ngale somah nganggo guna tulis limone anggo. Tanda dos. Men wong mudem lajang lia. Udah ada pengliang. Hah? Udah ada pengliang. Tulis limo ge janggo. Pangdokan di Medundung ulipurin yaji. Saja ya cangket tuang. Nges mungkin sapun api. Yang sepok saking Kordewo. Jatine syarat Kordewo ngrerok. Syarat san kadang mangnya kudu aja benar namanya guna. Kadang sing pipes yang abo pipes jani nage pes. Sampunan. Sampun riki Nyam. nyana nanyut jinahan naur dulu. Sira jaga kekenane guna. Ayu Rires. Ayu Rires pamanjaya sakti. Iya Rires. Ponakan wodo. Sing nang luwe bedak. Ayu Rires ponakan wo diang ponakan wo sing cocok wo. Aduh semeton mangat teng malih atep ne mangkin dados iki. Napi. Cokor Dewo ngarsangipun Yayu Rires. Jlemotan wenten nang ditelunipun nen. Yaninar gamayang wo kekengken. Kadi bantengan yang wo ipun nugodel.
Waler Cokor Dewa kantun rasa godel yang manah-manahin wo. Mepikayun lantas raga pajang merabotang anggo waluyo angin metekap. Cina pajang nyemah ngerang tan uning ring ida itu punukang belakaro sagat jak punukang dalam cepuringo bangkan kentan. Ken menjadi kok. Mungkin ini yang picang pemargi na becik. Mana presido kayu nidona memargi puniki. Caro wentan Ken wo. melajah Cokor Dewa dumun nganten. Napi karyone tan peguru ke bawah utama apa kedek cina. Dan wentan kursus nganten ada sekolah nganten. Sejaban ning wo ning ring niko Sekolah nak pepelajaran singit Dijadel. yan karyo tan peguru tan becik ke bawah sering jaga teh. Mencak karena kepatut ngajak rarah guru. Metatruke napi malih pacang mempujang kepan dan raris pacang wentan baos guru napi keluninging sejabung angin kau pacang sesanoe Men dijo yang belajar. Ori yang wo, ori yang wo. Jauh pun niki kinten genah melajah niki. Apa di ngaji? Ya, Apa di ngaji? ciplak-ciplak dan tinggal ya. Nah, napi nih kak? Bocah ngekon. Hah? Masa tadi nak ngajak meme? titiang sampun pasti keuning ipun Kodewo sani pinih halid tuh tukaden Keniang keniang. nggih Tadi nih, tadi. Sami. Sinten sapuniki cironya nadosang tanah dosang wantah Kodewo melingih ring puri. Wanten keni antuk Cokor Dewa ngemargiang atur titiang niku dong kenten. Nggih. Serak lumari ini Kordewo makcul masak. Napi jo arto daging arto berano cek kacau. Kelau. Nggih. Makin kaden sapuniki ngererah banyak. Nggih. Yenten kantongnya mendaging. Napi kelangin mang no banyak kenya ipun pak ikun. Saja wo. Kalau kini nyak yang nuteng raswo ben bidan kalau bayang man ngajak ibu yang bang yang duno nah. Lengis wo di pelangkir ngene hamil. Aku udah pacang rero disampuni apal. Satak rero rabi. Tuh, lelimo gen. Elah. Ngone. Yang gitu, yang kal kepuri lu no nah. Ingat gua nah. Arisa. Datang. Nggih. Iki bagian. Pamit mekas jujul semua. Duwado deci. Pantauan. Yen kemulan kae. Dojo kemu ke Wardio Puro. Lakar ngugang Wardio Puro nih. Pula suli Jumat pragat ban gaene nyemak. Kuayo. Apa sik dani? Yen sing si do wok Wardio Puro nih. Lak ki dewek, lak. Gusti Ayu, metiosan pisan Gusti Ayu sane mangkin penganggene tios kelintang juga pisan sane mangkin Gusti Ayu. Menawi teh kelintang seneng pisan sane mangkin nggih. Bi, Tiang, sing sanang. Bibi sangat bakal ngaju muku dan tiang. Jelen melah tiang, nyen ora bakal orang ngelah. Masih tua huku dan bibine. inggih patut Gusti Ayu. Mangkin dumun. Men kengker ini siwale patran rakan Gusti Ayu punika sampun mangda nenten di tiang kebaos ngelem hapet nak di tiang ngician mangda ngatur Gusti Ayu sampun. Subuh Bi, subuh bakat baca tiang suratnya beli murah. Sakiwalo. Iken beli Jak pragat ini kan kene benah ba. jak ngaduk-ngaduk satak enggan beli tiang nak ngiring yang dane Gusti Ayu beli udah main.
gula di jejang. Ye. Beli udiang ngalek gula. Kopi. Terus semangan kadang sebagai anak kopi. Kopi semangan jelek sando. Jelek kengke. Awak sing nawang teori ngai kopi ya. Man kengke nang pangyak luang pangyak jalan kopi kengke nang. Masa kita ngaduk ang kopi? Sesayo Ren. Kengke. Dek kita ngaduk ang kopi. Oh, Sino gen kene ngaduk ang? nak mula gitu nang ngadok ang kopi kengke cara beli ya. Rubah cara. Aman kengke nang pangyak jalan. Sino nengel. Cangkiran kene ngaduk ang. Oke. Jan. Oh, jangan yang gitu. Nah, jadi kalau diumumin dia nggak beli kopi ke tiang dia ngaduk pangjan nah. Tenan ah. Terus ya yuk. Tiang pamit bos-bos pacang hari antara kan duene. Dangin. Sake wala dah makelon habina. Inge, malih di bos malih di tiang tangkir mriki. Kumusuh. Mana Nget yang tan mekelo. Jadi sesukat adanya beli ngurah dini. Ada hanya bakal ajak setato bakal metimbang wirasa. Sake wala. Jadi bilang semua beli ngurah setato bakal anggap ingat. Sebilang peteng setato bakat impian. Mudu toko ne bakat tantangan pesan. Pemekasannya jani kati subot tengai. Konen masih beli ngurah ada teko. Paling melah sambilan nyantos beli ngurah dini dogen subo bakal sambilan ngerisekan ketamanannya dini. Beli ngurah dahatin sub semua yuki dia. Beli ngurah wenten iriki. Dados sekadi nembe mangkin yuki pipin. Ngemangguhin sekar puniki Yuki sekadi panebawan beli ngurah. Tunggu tuh masih konen beli ngurah ada teke kanti subekannya ngantosan dini. Dan moho yuk tititnya ring sepengerauhan beli ngurah. Tias ring punika kasepan yuk tititnya ngaturan panyembramur yang beli ngurah. Sinampuran tiang beli ngurah nggih. Kemudian dari jeks mesedan nengsan kasep ngaturung penyembrama kaden yunyi nak kebeli Pangeran Bagus Bego. Nenten jasa punika doning titiang medewek cerekan dan sandang becek titiang patut nyangres sepengerauhan beli ngurah. Ramaning ragam semeton jak biasa kan yun. Yang pesangat benayu lakar nyung nak kebeli ngewangi yang nak kebeli likat untuk beli cenawanan. Nah, iya namondol landas pas pecan dani nak kelingsir iya ji makemuah ibiang icen beli ajengan busana jangkep pemekas unduk pepelajan neangon suluh kayang kawakas tuh yan mondo sepecan nak kelingsir sing rasa bat beli namponyun patut suk semang beli pesannya nadi apa kalangon beli maya Beli ngurah kenapa kan sanang nih kepajang banget bawasan beli ngurah. Sapu napi tagas bawa si Aji matuk ringangan beli ngurah. Boyo teh maka sami saya isin sane wenten riki ring karang kepatian nak beli ngurah sane nuena saha sane wenten riki tala duen beli ngurah napi malih pajang sungsutan beli ngurah. Gini dadine mekejang nih ada dini telah beli Patut upama ini nih ada dini aku yang beli gelah beli ya sing yen ada nak lakar salah tampi tur pedekin dewek beli yuk wenten minap beli ngurah. Iyan subek itu paunukane sing sebelantang benakar beli ngeraos
percuma yang tukang beli. Pang sebajak punggal untuk kalian beli. Beli murah. Indah yang alon-alon beli murah. Dia nak ben ngisi-ngisi. Nyap teko landasnya pedes salah tampi itu. Ayan nyak ya metalang. Kado ngabo arit, ngabo madik, ngabo kelewang kekudiangin. Nikah kan wawu minab. Ye, ini dong saja aleh. Ayan nyak ya nengil. Kadong jak ngapas, ngabak, kapak. Dong subo. Ngawar landas mati sing lah unuk. Nah kadang kejang nasi ce. Nyaku panglima pang selamat rahayu. Ini ngudiang udah panggam pelarianan. Beli murah. Mana tiang sane wawu? Minaban tiang pede. Kan gagelan beli murah. Oke. Ini dong dari jak bangisan ayo. Beli rawas yung lah gagelan. Yang mulai awak lacur. Lian numpuh. Sing lah gogisian. Nak nekat sing kemero rambangan beli nih. Napi ne yung pisau punika beli murah. You sing percaya. Beli bani mas sumpah. Dijamir pada pura paling tengah tuh. Pangcengkar beli sing lah. Duh na angono pangus cara sengkok si dakepin. You jangan ngelah beli orang you. Ini makin tiang balikan di murah. Riki ring karang kepatiang nenten-nenten sapo siro. Siro mansane pacang ngedagan beli murah. Oh yang dini nya nawang beli sing nak marah-marah. Nah ini sing beli nawang selain gak engkau dini. Yukti nenten-nenten beli murah. Seken. Yukti You sing ngelah. nenten. Beli durung. Durasan. Yang tua saja itu. Ini mula ulah yang beli. Tadi nih. Ayu. Kuman diajak beli. Ngaduhin sakit beli nih. Natakan buat kelacuran Jumah di Bintang Danu. Yu bani. Beli murah. Kantos melet sampun tiang matur yangan beli murah. Dan sanang nika pacang banget dan beli murah. Wentane beli murah diki barang-barang ngajak tiang. Tiang sing jeng ulat tiang ane madan atau berana beli murah. Pemekas nih. Ane gumanti tunas tiang. Tuah kayon beli murah. Ane sumakan rumakat. Resna teken uko dan tiang beli murah. Yan pono kanto. Ayo sing sanang sang saya buin. Ida sang yang surya maka saksen jagat. Tumada ida nyaksiang. Akengken semayan beli nih. Beli sing cara talon yang yu. Mirip kuning di tengah, putih di sisi. Nak sing ketu. Akengken rawas beli nih. Ake tu isen kena beli nakeng tuas. Tiang talar sapuni ke beli murah. Tumada. Mangdana kayang seterus. Tiang sida sarang-sarang angan beli murah. Saja ketu yu. Beli murah. Yening dadas kunung nasib ya. Kan sanang becek. Beli murah megalang-galangan. Matur mantuk kiaji pengkale biang. Punapi beli murah. Kayon ye. Tadi ini pang beli jani matur. Mau terang-terangkin diaji gitu. Ini. Beli Ah, kayon. Beli bani ngudiang sing awak muani makanjet. Walau kini. Ini. Yu pang saja-sajanya na. Pang sing cara menjalan di iya nargamang beli. Mirip di dakena yu nama nak beli. Di subana dalam ada sayung ngelepan. Mungkin sakit kena beli lagi. Dan sanang beli ngurah sumanio. Ngirik sarang-sarang. Bani. Inge. Jangan. Ngirik. Ye. Dados malih mereka ngiring nak gelesan beli ngurah. Nang toleh tuh. Bedur kan pemasuluh marah. Napi malih. Tuh cingak tuh. Ye, jak malu-malu sebab keles ada. Benyep pangsing jaro sengak nyelimput dakilan puyung. Awak mekente kadana bedak. Dua sing laun. Benin malu tuh. Tuh. Benin. Beli ngurah. Benin pas beli ngurah. Ya, dong. Jangan ngogok tabuan perjani beli ginjar keng. Yen tiang menin pedidi kan bisa tiang beli ngurah. Ini yang biasanya mak kayak gitu. Mangkin sampun pelajin. Ini beli ngurah. Nah. Aja naik. Alon-alon beli ngurah ya. Iya.
kancing iki. Tan wenten kancing. Kan pudiang. Celaka. Gelis nak beli murah. Baca kena beli murah. Aduh, celaka. Yang nusut pamit ji. Ya pun mak urah. Kentan mau tapi kentan ayu keles kok kentan. Pun ditiang kengkana nekak. Necklace itu apa? Niko lenteng. Nengomo. Orang muntukin kelas apa? Sabuk nih ayu keles. Man? Ditiang kengkana nekak kang sabun niko. Kak. Nang kenang ragona rana. Yang murah kada awak muani. Ada pera. Awak muani melajak nekak ang sabuk nak lo. Hah? Ada. Ni gen. Iwang niko ji. Le. Inggih yang minat iwang pangat di tiang nunas pengampura ring anak aja. Itu bang sing. Tuan di tiang nentan uning ring si. Yan sing kena ban metakon. Inggih mangkin di tiang matur. Apa? Prade nekak kang sabuk punika iwang Men? sepatutipun sapun api. Ngelesang sabuk nak lo pelajin dawang. Bengong tiang saja beli. Tah tukan ke tiang ngejar ngebel ban gajah tiangnya. Nyak dua ngacereng sajahan sebang di keton sini. Tapi salah, sen tiang maketiang ini banyak takut kan beli. Kan ke tiang nengayahin beli ngebel maro. Wajah rosang beli besar dong. Dong, Ngelesang? ngeleseng sabuk. Ini keto-keto kan ditutorin beli piana. Yo suka truno, piana. Ini suka bajang dong. Ye, li. Nang kenang rago ni bedek di. Tugasnya malu, tugas rago maru pengantenan tuh. Iya aja nu dan nyenang. Blising kita nakonang untuk anu gitu, anu tuh. Dino beli nak konang kedo ben kena lingsir. Mara toleh beli gan. Ayo bang manuin. Aduh. Tin ni sendura. Yang kok ji orang kan. Nyak ben urah kok kene to ngajak adi sih angon aji. Oh. Aji nak betul. Nyak atap urah aja aji adi ya. Aji sendadi ketua aji doanting ngaji di Pauku dan urah. Dan bol lantas kene pianake apa benantosang beli. Sing luang geras dah kene beli. Yang memelat saja ngelah cucu beli. Ano beli nabi. Ulat-ulah cucu tahun nena apa-apa jak cucu ramang nena. Manako banden. Baik urah yang tadi deh haji kena urah nah tutup kan dia tersenan urah kapin haji kapin nemen urah pemekas ini ne kapin undang sing do kinaden urah kan haji nak nguntung kan cara gedebak haji nak bisa nyorok kan pemekas urah dan ini nak itu Sapun niki nak di amun nika sampun suwecan haji ring titiang. Saleke puniki rasa margi sane utama antar itian haji titiang. Minat sane pinih rungke metemah titiang padam yang sampun haji ngenikan titiang ten purun pacang tulang. yang itu ngang mati ne nak urusan nganten nih man Ampun ya sapun nika. Jantos yo pukul ulian titiang kan di. Oh, nah. Nengsing beresep kening pengrawas haji yang jeningi. Keto masih rawas beli ini. Dian majalan ya buka keto. Nak sengidang, seng pedidiano beli ini meraga tanggai.
Yang sing kebarangin Bani Dewo. Yang parine kan leliat. Mimi nak super resep nih. Daya kenceneng kanting ngeraosa. Ulis ledet cenengin mimi nak benawang. Wala tamangan jani dadi menget pesan. Nak buko biang nih ngehang kengken sujate kenal cenengin. Di harapan ajen cening, belen cening. Itu masih dia mimi nih kengken. Nyak beli nyak. Yang ben sing juari gitu ning. Tiketnya Sampun asam biang pengkali haji tiang. aduh. Sing tadi gitu yang alaki rabi. Kengken pang nikeng jati sing julian dot aji nih jak biang yang kedemen aja beli nih. Pemakasih kan ayu. Kengken ada kena hayu maka sujati lakar ngayun beli nih sing gitu nak sing Jan aduh. sing Kengken. karurin mulih ya jani Oh, tuh. Men kengken nih. Nya. Aduh. Li, Apa? yang monto yo sing bisu yang ngeraosang. Kalau tetua nih kena bantian. Yo nak sibuk. Fotonya Gitu sing nya ada aneh tuh. Dijo ada berah rai. Hah? Au nak loh mangutang tuun ke kene. Perangnya kijo nak manggutan tuh bi. Nah nih yo yayu mangutang tu mulo tak meneh kyo kene no. Kijo ada lo keto biasa ya gitu. Dah nih yan yo noren ya bengkung. Men ya kengken. Len yang cara beli tu nang sing tok kijo dia kuang beli angutan beli ke samping tadi kijo tadi lah kuang beli. Inang lo tani pang meneh. Yang tu yayu kok gitu. Nang main. Đâu bisa gon nya apa pemakasnya sih ngayu. Rey. Yang punya mone apa pelantangan jadi Rey tu men semroh tu dan dia bisa nukangin ke kene untuk nah Banten nih. nah Banten tu yo nah tari ning malu Bang, tiang ket ke ngai jajel ker dewasan tiang bi. ne beli satu dia malu Hah, tak satu dia? Jangan ji, nah he Ji. ke griya ji. oh oke Biang kan sarang biang ke griya. Ujang mererot wen jak liu ke griya jumanyen. Ini nak ji get oh Ji ke griya. Lagi yo tek nenek nak engke Lagi nunas tirta pengluka teh nggih. nek ayu bodot kan nas itu Pun jak ji. do jaja ni Malih pidan malih ji. pingaten ne dia tak pintu nek itu oh ya apa ya orang aja bungut tuwo kok kenapa ya orang pilih pengkaruan aja nih setato bangi. yit Sanang becek rame ring jeruan. dia nak magreno tang ne teko nang ne nang bodang Nak kengken nih. Jang Sisile ban mau pamit ring puri kan matur ring itu Sang Prabu dijang tuh Gusti diodo nyangsan wah ring puri Gusti kan non tangkil udang sase sampun puniki. ne bino sing tangkin ne aku panak Sira puniki ne kepona ne saking bintang tanu Gusten ditiang sampun suwe jenah riki. ya do bodang 2 bulan Dan murti nang udah rajang ya ring jeruan. Selamat. Ditiang kaulo. Ih, niki sira. Niki aji niki. apa aji Sira niki. ne barakan dipuri gingsir adane oh Ada kan dipuri. Yang lah timpale barang aja oleh bintang danu. Oh kaulo. Hmm. Nah, niki wentang kadi timpal ditiang. maro aja Percis kene go bani pune. Nyet. Gusti mungkrap. len tuh len tuh jai kangsar Gansar. Wis kene mau dari bintang danu. Mau ngopi. Onen. Kan mangan mau pamit lipuri. Kan unas kopi. Ikam dungo mau dem Nah, begitu. gitu, naik air naik takon. Ngapa kopi? Jai.
Ke dini bonuna sudah ngabo kopi. Kita sok kopi sa abang nih bawa kopi. Kau dan si Kidang banci kopi. Tepat aja di jelek. Lemot Den tapi sisa lah ya cia. Lengah. Bareng banget tuh. Tapi melepas cetek yang mah. Kopi pahit apa kopi manis? Kopi sing mesti gula. Gula dah, tuh kopi pahit dah. Ini nah ke bangjan si kopi. Kalau bangjan gede balsam cengkeh deh nah. Di balsam Apa? tengah. Sih. Yang. Nah, ini siapa teh cara atur cina dunian kapin beno. Nah, ini malu. Nih, aku beno ngitungan nih panak malu kedua nih. Kami Gusti Ayu kajang kau bang. Aduh. Tang becek kau. Yang manto. Betul. Bat kuat. Badah. Gede vital bakso di tiang. Uriki padam mendanang daso pepel. Mau ke perantan. Mami. Yang kewajinya nengen supo kok kene banyak penguran anak do mulu alih haji pindah mati haji apa haji kesugian kemase jo ada haji ne kapin mau berayo ne nana nemu tuh haji nak karto ya malu yang itu ngomong kaman atau di lurin kaman karto beliau ne neng malu dini ya adi ne Terus masih gitu. Inge terus. Abang malu nak neng dininya nih. Terus. Nih. Amai. Hah? Nih. Punapi mau beli murah. Sing bisa ngomong apa tuh? Ini. Punapi wau beli murah. Kemudian Jajah pisan mana tiangnya? Adi udah merasa jajah. Ini. Ajen bendana yang ngerupakan jajah apapun beli awak uling sampingan. Sing jak amak ngejar beli sekan nih. Kayak apa kejemak nak? Iwang nih kaji. Peleh penyangat kan pe. Aduh jak kasiat pula. Kalian ngudiang, ye tata aku tuh. Sing konen kakang ngelesang sama. Nek makin kantor ngejarnya. Tonton mau biasa. Kan wantah niki sana gumanti ulan tiang. Jadi, Jatuh karuman beli sarang tiang. nggih, yang tuh dadi iraga bajang runa petru demen. Nah kelingser setinut setuju. Pantut Kemudian murah. Sana makin ngiring nak mentaki-taki ngiring kejeruan dumun. Napi patutnya jagi pacang ngambil pekaryaannya di koreng jeruan. ngiring. Ngiring dengeran. Dah mau Agung rau. Siapa sih mireng mau? Buat newe Adi. Terus belinya mau Agung. Mau Agung. Dadas nembe mau Agung pergateng rauhin titiang. Menawi tewen tembasane syarat mau. Senjadane sangat syarat rau sang mau. Mau muledot ketemu ngajak Adi. Mau Agung. Suwe sampun mau Agung netenanen dungu mriki. Sane mangken nembe meduwe kayun mriki nyingaken titiang. Adi, angge titiang. Nerao sang mo unuk pianake jani ada di puri cening bagus bego. Oh, ipun murah bego. Benar. Len duga sepidan to nene cening bagus dini di puri. Jani jak temen sarasane kenah moke. Ya diastu sing pianak ban nglekadang. Kitu kenah moke mana di kengken. Mana titiang patah sekali kan. Kayun mo Agung. Manggane mo Agung pawikan. Sadarang ipun yang murah bego. Kangkat putra penyelediri ki. Ipun nak sampun biasa ngireng titiang. Saja deh. Inge, yang ipun enten medbejina. Nuna sampun reng titiang. Nah bisa nak adi. Yang ken mo nak sadar lah noi jeneng. Pedalam nak maro-maro radana dini dipuri kangen putra adi. Inge, semalia mo Agung. Sedang bacia mo Agung rauhin titiang meriki. Wenten nak ide atur titiang rengangan mo Agung. Gunung apa tadi? Suwe sampun titiang ngirengang mo Agung ngiriki dados menyan mo menawi tu wenten pemargin titiang iwang ampurayang titiang mo Agung sampun pawikan sapun iki sampun menduwe madu sekadi titiang ngeseng kangin ngeseng kau sapun iki mo adi jaga ada kan nerao sahadi Titiang, Bro ada apa man
tiang mau di tiang meriki tangkil untuk nglingsir dicoba sing tiang mendong atur kan ngucok korewo mana tangkil ring nglingsir Tidak beli Agung. inggih Adik, Agung mau ke penikayang tangkil. Manipuan ada pek galah. Ben jak kemerau sadi. Ya neng sampun dibeli di kayang mau tangkil. Durus sang sampun memarga. Mangda nenten sangkan yang mau kasih pantangkil. Ide beli jaga duke. Ben jangan lu aja malah hirik meriki kita ngireng yang ngebawasan bang sing mau kasih tangkil. Mau ngepurian malu adi. Durus mau Agung. Memarga mau. Ya, enak cai. subro tiang Yang tumben tadi raben gelah ngenikain cai pang tangkil ken mau Agung gelah. Rita kala ide lu ngemai ya ni subuh-subuh kan sing tain ketu. yakti endan Sajane. kemon niki nah entan ini tiang niki nunggu nglingsir Oh, atur itu cai babak. inggih kemon tiang tangkil ring bang ngucok korewo tene Men kengke. tidak ya anak kayu meriki Putra ngai ngurah bego. inggih Bakal raw tangkil ken gelah. inggih kenapa Men ide aja. kalian ke atur ya Sedang melah ada galah nih melah. Mu tangkil ini Saya dem. pamit subro tiang Nih. Ngurah bego. Engalen mai pakai ibu nih. Nih. Nak udang dewa keto tangkel ken ibu. Nak udang ngingce-ngingce ke keto pemargi nih. Dewa kadang bakal ngentos ini hajong dewane makan ate dini. Dan naik keto melangi si kancut pandai ganteng. Nang tegarang-tegarang melang pemargi nih dewane. Cek sing teman ibu nyingakin ke kene. Tengteng nak kancutnya tengteng. Melang. Nah, ya ratu. Siang kini tegang nenek nangis siang. Penyingaannya dia cara nak ngundap. Nah makanya medawa kan ibu ning. Aduh, kenyam nih. Cara tunggu sang begini. Mana nak dewa? Belinya malam ini. Belinya lening.